9 prayers for our church. Naadal tayo kakabsat, itinaglabas nga duwa nga Merkules, nga umuna nga ikararag tayo para ti church tayo ket harmony and unity. May kadwa, holiness. Oo. Nasisita dito yung kakabsat kasi iso ti mag-establish ti testimonyo tayo. May katlo, na naadal tayo, may kadwa, hunger for God's Word. May katlo, health, physically and spiritually. May kapat, holiness. Ayun, idi last Wednesday. May kalima, humility and servant's spirit. Kinapakumbaba nga panagserbi. And then number 6, ket healing, panangagas ti Apo ket very timely. Ado dagiti kakabsat nga gumawgawawa iti panangagas iti Apo kadakwada ket praise God kakabsat for healing. Tonight, deti may ka-7 kakabsat ket isu ti kayat ko nga i-share kada kayo nga ikararag tayo, sursurwen tayo kakabsat nga ikararag. Ket number 7, isu daytoy husbandmen. Pray for the husbandmen. Okay? Sino digiti husbandmen? Alright? They are the pastors. Oo. No husbandmen ko na tayo ket dagiti adipon na kakabsat, dagiti pa pastor. So, let's open our Bibles to 1 Thessalonians chapter 5. 1 Thessalonians chapter 5, and we shall be reading from verse number 12 and 13. 1 Thessalonians chapter 5, verses number 12 and 13. Okay, kung natin nasantuan nga surat, and we beseech you, brethren, to know them which labor among you, and are over you in the Lord, and admonish you, and to esteem them very highly in love, for their work's sake, and be at peace among yourselves. In the 1 Timothy, kunanadjay that the husbandmen must be first partaker of the fruit. So the husbandmen that we are referring to here, ket awan sa bali kakabsat no hanga dagiti adipen iti Apo. So adain sa ganak kasi kunati siguro ket pastor anano ko at ikararag miken ka. Adda digiti ag message no kanya ket kunada pastor anat prayer request mo. So at times adda digitay kaslang prayer request ko nga sitwasyon ti agdama wenno need at the moment or problems at the moment, so may pakararag tayo digijay. Ngem everyday kakabsat ikarkararag tayo mo lang ti pastor tayo. Are you praying for your pastor every day? Okay. Dito i-share ko kada kayo nga lesson kakabsat ket alaan nyo ta prayer isunan actually tilang obram ket mangbasa. Ala ket hanga dete kas nagbasa kat luano ngem at least ada idea di ikararag mo iti Apo. Isu nga hanyo makopya deto, definitely kakabsat hanyo kayang suruten nga agkopya. Isu nga ti advice ko no adda cellphone nyo pay nga extra, picture nyo latanon no i-screenshot nyo. No adda iti naka-cellphone kayo nga naka-zoom, i-screenshot nyo kakabsat baliwan yun to nga i-transfer nga kopyaan ka dagiti notebook yo, ta ikabil yo di prayer diary yo kakabsat ket no ikararag yon iti pastor, digituyen iti 5 nga ikararag tayo iti pastor. So this will become a general prayer request and isut agbalin kakabsat nga pinaka prayer tayon para kadagiti papastor. Okay? So there are 5 prayers that we need to pray for our pastors. Number 1 kakabsat nga ikararag tayo no agpray tayo para ti pastor. Isu detoy. Express gratitude and pray blessing for him and his family. Wen, deta kakabsat. No agkararag kan i-express mo di panagyaman mo ti Apo ta inikkan na kati pastor. Ket ikararag mo muten nga bendisyonan ti Apo isuna
ken kastamoten iti pamilyana. Now, in the HBBC family, we will begin from Pastor John. Ta isot patriarch kayo, panakaamati pamati. And then yours truly, your senior pastor, me and my family, my wife and my kids. And then, ijay lawag, ti assistant pastor ko, ijay ni Pastor Chow. Pasukin, we have Pastor Ver, di Claveria, ni Pastor Dennis. So iraman tayo di pamilyana. Siyempre, no, dakay di ta kunayo, kat kas na ko madilawag, agyaman at apo, ta inikan na kami iti na naingel nga panaka patriarch me ni Pastor John. Kastamat ti senior pastor me ni Pastor Provic. O no dagat lawag, agyaman kami but apo kini Pastor Chow kan iti pamilyana. Dayjay kas tinukan. So kitan tayo kakabsat ti Jeremiah 3:15. Apo yung agyaman tayo ti apo para kadagiti pa pastor. I will give you pastors according to mine heart, which shall feed you with knowledge and understanding. So, inted gayam ti apo kakabsat dagiti pa pastor. Kas lang kumano inikkan nakat anak, di ba ko nam thank you Lord for my baby. No inikkan nakat trabaho, thank you Lord for my job. No inikkan naka iti means of living mo, apo, thank you kadeti nga means of living ko apo. So kastamot kakabsat kun tayo apo agyaman nagtainik kan nakam ti pa pastor. Ijay Numbers chapter 6 verses 24 to 26 ti ikararag tayo, blessing. O anak ko na, the Lord bless thee and keep thee. 25, the Lord make His face shine upon thee and be gracious unto thee. That means, paburam ka di apo ni pastor. Dayjay. 26, the Lord lift up His countenance upon thee and give thee peace. So, deti kakabsat, nga inak ipakita kada kayo ita, kat isuti pan nakakararag tayo. Okay? So, i-screenshot yung laktan kakabsat. Go ahead. Deti prayer tayo para iti pastor. Dayjay. Okay? Basaan tayo pela nga umuna ha. Basaan tayo nga umuna. Everybody let us all read together. Deti iti prayer. Thank you, Lord, for giving us pastors in our church family, the HBBC. I'm grateful for the love you put in their hearts. We are truly being enriched and empowered by the Bible lessons they teach us. Would you in turn bless them? Use us as members to be a blessing to them and their families. I ask for your favor upon him and that you establish the works of his hand. Oh, di ba? Nagpintas nga kararag kakabsat. Padasat man nga Ilocanuan Harold, no? Kwa, tapno maawatan tayo. Ayan. O, kunana, apo, agyaman nagtainikkan na kami, dagiti papastor, iti church family me, dati HBBC. Iso ni Pastor John, ni Pastor Probe nga senior pastor, kan dagiti papastor mi pay apo. Agyaman nak apo tinay daklan nga ayat nga inted mo jay puso da para kada kami. Mabimbendisyonan kami, mapapabaknang ti kararwami ket mapapabilig kami. Babaan kadagiti lessons iti Biblia nga isurusuro da kada kami apo. Ngarud ita dawatek ta bendisyonan met ida. Ausaran na kami nga miyembro, ngagbalin nga blessing kadakwada ken iti pamilyada. So inaganam to tayo asawa mi nga papasturan, dagiti anak mi. Oh, may kabesa yung mutlat nagan dagiti anak mi kakabsat. Amen. Oh, okay. Ekit ni Pastor John, siyak, ni Preacher Glenn, kini Charity, siyak. Oh, siyak. Oh, dadta ni Kirk, ni Catherine kinikiyon. Siyempre ni Mrs. ko, Kay, tinagan na. Kada kayo nga kakabsat dita abroad. Surat yo. Oh, nuhan kay nga member iti church kat you are already a part of the HBBC family through live stream. Surat yut nagan dagiti pampamilyami. Dape may sa nag-message kanyak iti ko na nagat, Pastor, isen mo man dagiti birthday da ko na. Amen. Baliwan tayo tao. Isen min to dagiti birthdays mi kakabsat. Okay? Oh, ni Pastor Charwin, okay? O, Smyrna,
Okay? Ni Sian, ni Jonathan Caleb, o di pasugin ni Pastor Bear, okay, ni Sister Bena, ni Hadassah, ni Heavenly, dua, anak da. Okay? Jay Claveria, ni Pastor Dennis, ni Ma'am Sheena, ni Paul, kandete sumarsaro nga baby da. Amen. By faith. Okay? Ni Preacher Glenn J. Hawaii, Ma'am Bernadette, kan ni Sandro, tinagan dete anak da. So, tigidjay, mainaganan tayo kakabsat. Ayan. Amen? So nga, nakapimpintas kat kunana, dawatek apo kunana ni. Dawatek apo nga tulungan na kami nga members, tagbaling kami nga blessing kadakwada ken dagiti pamilyada. Dawatek apo iti pabor mo kanyana ket pagbalegyem apo dagiti aramid ti imana that you establish the work of his hands. Deta kakabsat ti umuna nga kararag tayo. I-express mo't panagyaman mo ket dawatem nga bendisyonan ti apo dagiti at adipon na. Digay ka di maragsakan kakabsat nga makita yo nga ti apo ket bendisyonan na dagiti at adipon na. Amen. Una, because when the pastors are blessed, then it follows the church will also be blessed. So pray that God will bless our pastors. May kadwa kakabsat, number 2. May kadwa nga ikararag tayo para kadigiti pa pastor. Pray for renewed strength and determination. Pray for renewed strength and determination. Pabaruan ti apo iti bilag ken pigsa ken kastamot iti determinasyon di makungkuna nga panagpursige. Okay? Apay kakabsat, un ata ti trabaho iti pastor ket dakkel nga banag para ti church iti ministry ken ti biag tayo nga arban wenno karkarnero iti apo. Galatians 6:9, anak ko na di Galatians 6:9. Masapol nga hantay mabannog iti naimbag nga aramid ket nangruna ka dagiti pa pastor hana dapat mabannog. Amen. One, hana dapat nga mauma. Amuyot kahit nga sawon ti wiri, tallo Ilocano na. I-take note yo. Tallo ti Ilocano ti wiri. Mabannog, mauma, ken maupay. Dayjay. Tallo. Iso nga no, I am weary kuna tayo, nabannog akon. Kaslang kuma nabannog, unuhan lang nga nabannog, nauman, at isula iso. Kaladete, devotion idikan man kakabsat kat agreeing ka ti bigat routine, isula iso nga trabaho. Di kad, kasla mauma ka mat, at isula iso. Katatan, gaputi ado nga problema maupay. Dayjay, ti meaning ti wiri. Mabannog, maupay, ken mauma. Okay? Let us not be weary in well-doing, for in due season, we shall reap if we faint not. So, anat ikararag tayo nga rod. Okay? Dahil ti prayer tayo nga rod kakabsat. So, kung naman ang ama, ituloy ko nga ikararag. Kat kunam, basahan tayo. Dear Father, the demands of the ministry can drain my pastor. Refresh his mind and his spirit. Give him good sleep tonight. Bless him with good health. Bless him daily with fresh determination. Pour your grace upon him that he may be able to endure all the difficulties. Help him not to grow weary in well-doing. Oh, wow. Nagpintasan kakabsat nga kararag. Ama, amok nga iti kaado, iti trabaho, iti ministry, ket maugutan iti pastor mi. Ti pigsa, ti panunot, ken iti determinasyon. Talaga kakabsat, maugutan met iti adipon ti apo. Alagat kita nyo langanan, ma'am, every week, halos maminwalo, nga agkasaba at kakabsat. Ti Sunday, kasaba ti bigat, at kasabantuman ti malamang. Kalpasan, di pa nag-preach ko ti malam, agsaganak manan para iti Lunes ti bigat, tag-preach ti online service ti Hawaii. Kalpasan na di jay, agsaganak man ti message para ti Rabiin. Tuesday night, adati meeting mi kadagiti single men. Wednesday night, iso dati prayer meeting tayo. Friday night, another meeting with our young adults and career people. Tapos ti Sabado, ti Bible study tayo ti Australia.
kat padasan yun agsaganat message. Maibusang ka. Kung nangarod ni MM kat, uwang ngarod, pastor kat hamutag papadat, i-pre-preach mo. Tapos series 5. Kat talaga kakabsat. Narigat ti ag-research. Tahan namot, hamumot nga kala dati, pugpugtuan lang tati ibagbagam, no, di kat ikararag mo nga nasayaat, kakabsat. Isu nga, dijay ko nam apo, hala nga preaching iti trabaho ni pastor, at dapat iti administrate na nga ministry, digiti counseling, kan digiti demands problema, nakita yung kakabsat. Kalati pastor kat CEO, Chief Executive Officer. So nga, the demands of the ministry can drain my pastor. So nga apo, pabaruwam ti panunot na, i-repress mo apo, no nabannog ti panunot na, apo, i-repress mo, uray ti spirit na, sapay takang kanayo na po nga, dalat ti excitement, kan enthusiasm, nakita nyo kakabsat, by the grace of God, alagat parabor ti apo, ngam awang pa'y gundaway nga nagpritsak nga tay, kakabsat na yung bangarabi itayo, kat ala, as to iti sitwasyon ti ministry kan kwa, kat anantay nga ro, ti Biblia tayo, kwa, kaya't yung lukibon tayo, tagbasa tayo, kakabsat. Ano, di kat adalat tarigta, amen? Kaputa adukay nga mangikarkarara. Give him good. Sleep tonight. De kakabsat. Apo, malagip ko, nagpintas ti message ni pastor. Talaga dapat, apo, naimas turog ni pastor. Bendisyonam iso na tinasaya at nasalunat. Sapay takada pa nagriing na ti bigat. Presko ti panunot na kan puso na ket determinado manen nga mga ramid dagiti ministry. Ibukbuk mo kung kuana apo iti parabor mo tapno kabailan na nga ituran dagiti ado nga rigat iti panagserbi na ken ka ket tulungam tapno san na mabannog san maumuma ken san nga maupay taapo mabigbig ko kasapulan mi ti ministry iti pastor mi kada kami apo kun ti pamilya mi kun digiti anak mi de tagakapsat. Oh, pray for renewed strength and determination. So na-picture 'yon? Oh, baliwan yung tong i-rewritean katong bigat ikararag mo di jay. May katlo kakabsat nga ikararag tayo ti pastor. Number 3, pray for his preaching and teaching ministry. Naikwakpot dito itayang kakabsat na kunat maminwalo. Ikararag tayo ti preaching and teaching ministry iti adipon iti apo. Joshua chapter 1 verse 9, anak ko na ijay kakabsat. Have not I commanded thee, be strong and of a good courage. Be not afraid, neither be thou dismayed. For the Lord thy God is with thee whithersoever thou goest. Ay kat ti panagkasabat ti pastor, masapol nga datibker na nga mangikasabat kinapudno. Kenturod na nga mangibaga, iti kinapudno kakabsat, ta isot kasapulan tayo. Ti kinapudno kat isot agas, dagiti saksakit ti karkararwa tayo kakabsat. Isot lawag, nga mangiturong dagiti dandalan tayo. Hangkadi, amen? We, dakkel dagiti mensahe nga mangted kada tayo't wisdom ka dagiti desisyon ngar aramidon tayo ti biyag tayo ti pamilya tayo kakabsat ket praise God for that. Ephesians chapter 6 verse number 19. And for me that utterance kunana, utterance ket ability to speak may be given unto me that I may open my mouth boldly to make known the mystery of the gospel. Oh, iso nga dito iti kararag tayo para iti preaching ministry, iti pastor tayo kakabsat. Ito yan. O, anak ko na tayo. Dear Father, basahan tayo amin, go. Dear Father, my pastor is ministering to us your word several times a week. And I pray that you will always give him a sound mind as he prepares his lessons. Empower him and bless him with utterance as he boldly proclaims the truth of your word. Bless us also with a receptive heart. May your word yield fruits that remain. Amen? Dayta kakabsat. Oh, hanga ko natin lang apo, bendisyon ang ti panagkasaba ni Pastor Tulungan. Oh, deto inukuan kakabsat. Alam ti notebook mo, tinagisuratam, kat basa amang kot kunam apo, kunam ama, ni Pastor me ket mamin ano nga ngag-minister ti sa ti kadalawas.
ket malaksid iti dayta administrative pa iti trabaho na, adupay dagiti asikasun na. Apo dawatek nga ited mo kingkwanat na simbeng na sinaw na tarnaw nga panunot kas panagisagana na apo dagiti lesson nga iburay na kada kami. Pabilgem apo, empower him, bendisyonam isuna iti abilidad nga panagsarita tapno may eksplikar na ket adda ko maturod na apo nga mangibaga kadakam ti kinapudno saan nga dakam kumat kabuteng na hang ko mga titaot kabuteng na nudiket si kaapo. Bendisyonan na kami met ti puso apo nga receptive. Amen. Oh, ket uri dati kag paiso ti live stream kakabsat ken song. Ket masahapon na nakatutok tayo met kag dingeg. Amen. May your word yield fruits that remain. Dagiti ko may kaskasaba ni pastor. Sami ko mga maipalpaliwawag. Handa ko mga sumrek dito, rumor ijay. No di kat adda ko magtalinaed kada kami apo. Nga uray na bayagan at tempo, mabalim mi nga ibaga. Malagip ko ti mensahe ni pastor idi January. Nakatulong kanyak dijay. Dijay fruits that remain. Kakabsat. At damat lang dagiti nabati kada kayo nga sasauti apo. Amen. O ti kaadot mensahe nga na iburay. At damot lang nagnaan na ti biyag tayo. Dagiti nga sao iti apo kakabsat. Amen. Dayjay. Ikararag mo ti preaching and teaching ministry of your pastor. Praise God. May kapat. Number 4 kakabsat. Ikararag tayo para iti pastor. Number 4. Pray for his leadership and that he can see God's direction clearly. Ikararag mo, iti panangidaulo na, katapnon makita na kuma, iti panangiturong, iti apo, kengkwana. Amen? Psalms 25:4, kararag kakabsat ni Salmista David. Psalms chapter 25 verse number 4. Show me thy ways, O Lord. Teach me thy paths. Say tamo ti prayer mi nga papastora. Apo, digiti idaldaulwan mi, kan idaldalan mi nga karnerom, iturong na kami apo, tapno maidalan mi ida, itinasayaat, kat maiturong mi ida apo Diyos. Iti usto nga dalan ti panagserbi, wagas ti panagserbi apo kengka. Di mo ti prayer mi kakabsat. Proverbs 29:18, anak ko na ti Biblia. Where there is no vision, deti vision kat iso deti sa uti apo, nga isot mangiturong ken mangidalan. Where there is no vision, the people perish. Ano mo the word nga perish? No awan iti leadership, no awan iti rule nga iset ti pastor. Kakabsat kadagiti kagimungan tayo, aket kinayang kayat. Kas na pa nagpaubra iti building deta aya Pastor Dennis. Ket tatay ka numalam ket da iti kinasarita ni Pastor Dennis nga agubra karpintero ket nasaktan sagat nagawid latang kakabsat. Ket agpayso ata mabaling nga rod ket bayadam jay tao itud mo di usto nga sweldo na. Ay ket dapat ipaay na mo di usto nga panagtrabaho na no skill daket di skill na ipaay na nga nasayaan. No oras agat adda din na ito ding nga oras. Maiset ti makuna nga rule. Tapnon DJ disiplina iso kakabsat iti mangitunda iti panagduras. Kastamot ti church tayo. Iso nga ti pastor iset namot kakabsat iti programa. Iti usto nga urnos tayo. Dito iti aramidin tayo kakabsat. Ket datayo nga miyembro ay ket madadigidayan kakabsat nga iset iti pastor ko na tayo apo. Thank you. Sigurado nga digito nga iset ni pastor kada kami. Ket isot mang ti disiplina ti church me tapno dumuras kam amin apo. Dayjay kakabsat kasta ti saklawen ti makuna nga leadership. Saan nga nalaka iti mangidaulo kakabsat iti church. Palagip ko di ko na ni Pastor Jun ide. Tinagdumaan iti pastor ken ti manager iti secular. Ket dayjay manager ti secular kakabsat. Ay ket swel-swelduam di kita tao me. So you can always hire and fire them. Ngam iti church kakabsat ket it's a voluntary commitment. Voluntaryo tayo nga commit iti apo. Isu nga for a pastor it's not easy to lead. Isu nga nat ikararag tayo nga rod, detoy kakabsat ti ikararag tayo. Okay, para ti leadership iti pastor tayo.
ti panangidaulo na. Kuna tayo, Dear Father, deta, thank you for a pastor that seeks you and your heart for our church wholeheartedly. His heart is to know your will and your way. Grant him your vision and the strategy how to accomplish it. Since my pastor is on the front line of our church and ministry, he is a primary target of the devil. Protect him and help us to stand with him. Amen. Oh. Nagpintas, binigat mong ikararag deta kakabsa. Oh, ilukan man, nainlangitan nga ama, agyaman na, ta iti pastor me, ti puso na, kat sapulen na ka, kan iti pusom, para iti church me apo. Ti puso ti pastor me, kat iti pagayatam, kan dagiti wagas mo apo. Ngarod, itad mo kingkwana apo, ti sirmata, tapnon dagiti plano apo, makita na kuma itinasaya at nga pangiturungan na apo kada kami nga anak mo. Itad mo kingkwan at estratehiya no kasano nga ma-accomplish digito'y apo nga panggap. Amen? O, kat kunam, gaputan ni pastor mi apo, iso ti front line ti church kan ministry mi. Isumot iti numero 1 nga target iti panangatakar ni Satanas. Dawatek apo nga salukubam ket proteheram isuna ket tulungan na kami met nga miyembro ngagtakder iti abay na. Praise God for that. Help us to stand with him. Amen. Oh, ket nanged tay digiti inshare ni Pastor John iti talo nga Sundays iti April, last Sunday ti April, first Sunday ti May, ken second Sunday ti May. So kakabsat nang nangruna kada kayo nga men iti church. Dawatag kakabsat nga kopyaan nyo kadideta ta amok dakkel nga banag iti panangikararag yung men, fathers, husbands, iti pastor kan iti pamilya na kan ti leadership. So nga men, please, okay? Katnuhan yung makopya, kada kayo nga miss-missis, pangaso yung ta isagana yung man detoy. Katno bigat ko namlakay, deto yan te inted ni pastor nga lesson di rabi ne kat ikararag mo ni pastor ala ikwamking kwanan kakabsat tapnon tunog devotion tuno bigatan nakaredin ton kakabsat deto nga prayer kat tapnon basaen nan tulanganen hanga kalati agbasat walungem at least di pa nangibasam kat ada ideyam kunam apo deto inted ni pastor nga ikararag miking kwana kat apo ita basaag apo example lang kunam itultuloy ko nga ikararag kat agyaman akta ni pastor mi apo kat ti puso na nga kanayon sa pulen na ka kat iti pusom para ti church mi itarigagay na kat maipatungpal dagiti pagayatam kada kami apo ngaro di kam ti sirmata na apo tapno makita na kuma ma-project na ma-foresee na apo dagiti masakbayan kat ammo na kami apo nga iturong ken isagana para kadigiti nga bambanag ket ikam apo isunat estratehiya no kasano nga maaramid na. Ket apo gaputa isuna ket isu ti frontline. Sigurado apo nga tiraen ni Satanas apo. Ket ita nga aldaw dawatek nga sanlukobam proteheram. Ket tulungan na kami met nga mangbayabay keng kuanan. Kedaktakder apo iti abay na anyaman dagiti parikot nga sumangbay. Amen. Oh, praise God. Dayjay. Tatakakabsat may kalima, isut maudi. Number 5, may kararag tayo para iti pastor tayo. 5th and last, pray for wisdom and understanding. Pray for wisdom and understanding. Kararag mong ikanti apo isuna iti sirib ken pan nakaawat. James chapter 1 verse 5, if any of you lack wisdom, let him ask of God that giveth to all men liberally and upbraideth not, and it shall be given him. Wisdom, ti masapul ti pastor. 1 Kings chapter 3 verse 12. 1 Kings chapter 3 verse number 12. Daytoy dedi ko na ti apo ken Solomon dawato mo no anak kayat mo nga dawaten. Kunana apo kasano nga maidaulwak detoy nagkaadori no nga tattao
no di kan nakaditi sirib ken man nakaawat a puso. Nagsungbat ti Apo ket kinuna na, behold, I have done according to thy words. Lo, kunana, I have given thee a wise and an understanding heart, so that there was none like thee before thee, neither after thee shall any arise like unto thee. Isu nga ni Solomon, isu ti kasiriban nga nagbalin nga ari iti Israel, and there was none like him. Kat dayta ti ikararagyo kakabsat ta bigbigat nagdakkel ti ministry tayo. Ay kat very complex. Ado dagiti dapat nga asikaswan. O, ket kakabsat, inandaw nga agtaw-tawag aklat na kadagiti membro. Kumusta, Brad? Kumusta kay dita dito? Ket makaited ti advice. Pasaray may ikararag over the phone. Kas jay kakabsat ket ado. Ket masapol nga right words ti gidi ibaga. Right advice. Amen? Oh, wisdom ti panangi-guide. Isu nga deti ti kararag tayo. Kitan yung kakabsat. This is our prayer. Okay? Basaan tayo amin. Una tayo, Father, I ask that you bless and equip my pastor as your steward. Well, ti pastor steward. Give him wisdom and guidance for the many important decisions that must be made and for the needs and problems that must be addressed. You are all-knowing, and please grant him the ability to handle the affairs and matters of the ministry. Wow! Nagpintasan kakabsat. Dasag ka Ilocanwan. Ama, itultuloy ko nga ikararag iti Pastor May. Dawatag ta bendisyonam ket ited mo king kwa na apo ti kasapulan na kas may sa nga steward mo. Wala ti pastor kakabsat steward. Ano ka na sa unti steward? Agay aywan iti saan na nga kukwa. Ti church kukwa ti apo. Da kayo nga members ginatang na kayo ti apo. Da tayo amin. We are bought by the blood of Jesus Christ. Ken malaksit iti dayta. Iti technical aspect iti ministry. O ket amin digita kakabsat stewardship ti pastor. Deti building, dagiti properties, assets, resources ti ministry, all of which are under the stewardship of the pastor. He is the person God has put who is in charge of the affairs and of the ministry kakabsat deta. Isunga ko nam apo tulungan isuna. Ikam iti sirib idalan mo ti panunot na kadagiti nagkaado nga importante nga desisyon nga aramiden na. Dagiti kasapulan ken problema da kami nga miyembro nga masapol nga adresan na. Masapol nga guidan na, counselan na, ket ikararag na. Apo, ammom amin. Ket ngarod ited mo king kwa na apo ti abilidad. Tapno kabailan na nga handelen dagiti affairs ken matters iti ministry apo iti church me. Amen? Oh, deta kakabsat. Isu nga kopyaan tayo, screenshotin nyo, i-rewrite yun to no madamdama, kat ne, tunurabi, mabalin nyo pa ikat nga rugyan ng kakabsat. Ulitet, nang runa kada tayo nga men. Kat please do pray for your pastor. O, tuno rabi alaem deto, ikat apo ko nam, thank you. Mabaling ko ikararag ni pastor ita. Padasa kon kakabsat nga pampaminsan na. Pampaminsan na kon. Padasat nga ikararagan, kat padasat nga Ilocanwan. Kunamon, apo, umayak ka. Kat apo, adu dagiti napateg, nga banag iti biyag ko, nga may sa kadagiti napateg apo, iso iti pastor ko. Pastors are essential. Katagyaman at apogang ka, tainikan na kami, dagiti papastor, iti pamilyaming at church, HBBC. Agyaman kami, tinaindaklan nga ayat ken anos, nga ingkabil mo kadagiti puso da, nga mangaywan kada kami, nga idaldalanan da. Pudno apo, mapabpabaknang ti kararwami, mapabpabilag dagiti pamatiming agserbikan ka,
babaan kadagiti isuro-suro da nga lesson apo iti Biblia. Gapo iti dayta apo dawatek nga ro ta bendisyon na mamet ti Pastor May. Apo ken kastametan iti pamilyana ni Ma'am Kay, digiti ubing da apo ni Kirk, ni Catherine kini Kayon, ket dumakkel da kumaapo nga daan iti parabor ken pambendisyon mo. Dawatek apo ti favor mo king kuana ket amin dagiti ganwat panggep ken aramid na apo pagbalegyem ket parang ayem apo. Tano ti balegi ni Pastor May, balegi mi meten apo nga church, balegi mi nga sangabadan. Apo, ti ministry ni Pastor, nakaadu apo ti pagpuligusan na ket apo maugutan apo isuna. Isu nga dawatek nga pabarwem apo king kuana iti panunot, repression ti panunot na apo no nabannog. Iti spirit na apo ited mo king kuana ti press nga determinasyon. Ita nga maturog apo sapay kuman ta nasimbang panagturog da apo nga pamilya. Ikam apo iso na ti salunat nga nasayaat apo. Bendisyonam tapnon ti kasta at dalat ta apo iti determinasyon na kan panagpursigi na agserbigin ka. Ibukbuk mo ti parabor mo apo ken kuana tapno kabalinan na nga sarangten ken paganken ken ano ti endure ti Ilocano tayan. Ibturan dagiti ado nga rigrigat apo nga sangwan na ti panagserbigin ka. Tulungam ta saan ka di nga mabannog, saan nga mauma ken saan nga maupay apo ket agtalinaed iti panagserbigin ka. Ket itatta apo mabigbig ko nga mamin-ano nagminister kada kami ti saom kadalawas apo ket dawatek nga iti panagsagsagana na ti mensahe apo sapay ta ikam ti panunot nga nasimbeng natarnaw na sinaw ken maurnos na apo dagiti lessons nga i-prepare na. Empower him, Lord. Ikam isuna ti utterance tapnon adatured na nga mangikasaba dagiti kinapudno kada kami. Saan ko mga dakam ti kabuteng nanudiket si kaapo. Tulungan na kami mat nga dagiti puso mi receptive ket sapay ta dagiti saom adda pagbungaan na kadagiti bibiyag mi. Apo, agyamanat ta iti pastor mi apo ti puso na si kalat ta apo iti sapsapulen na. Ti pagayatam isut kayat na nga maipatungpal kada kami. Ngarod, itdem king kuana apo dagiti sirmata tapno makita na dagiti rebeng nga aramiden ken maidalan kada kami apo iti ministry. Lord, gaputa daiso na iti frontline. Ket apo, he is the primary target of the devil. Proteheram sanlukubam, put your heads of protection around him. Ket tulungan na kami met nga miyembro apo nga makipagtakder ken kuana iti sibay na. Lastly, Lord, dawatek nga bendisyonam ni pastor ta isukat steward kadagiti resources iti ministry ken kada kami apo. Ited mo king kuana ti sirib ken guidam isuna kadagiti importante nagkaadu nga importante nga desisyon nga aramiden na dagiti kasapulang problema apo da kami nga miyembro agsangguni king kuana tulungam apo ikam ti wisdom. Apo, ammom amin. Ket ited mo king kuana ti abilidad. Tapnon kabalinan na nga imanehar dagiti amin nga affairs ken matters apo iti ministry. Lord, thank you. In Jesus' name. Amen. Pauna yung kakabsat. Agasem no adasa nga gasot 150 kada tayo nga kararag tunrabi ikakabsat. Ket deta ti kararag tayo. Na birtud nga kararag. Katagbaling nga naingal dagiti adipon na kakabsat iti HBBC. Ti apo ti madaydayaw. Dahil ulitet man ang kakabsat, inaldaw nga ikararag tayo deto. Nang runa kada tayo nga men, no nagaring tayo ti bigatan, naka-devotion tayo, may ikararag tayo ti pamilya tayo, dagiti daddo mga aramidon tayo ti agmalang, alam nyo mo't deto yung kakabsat. Kat kunam apo, ikararag ko ni pastor ita, dahil jayang kakabsat, ibasa mo iti apo dahil iti nga kararag mo. Amen? Kat sapay ko mga kakabsat, tagtultuloy tayo nga mangikararag kadagiti adipon iti apo. When you pray for your pastor, you are doing yourself a favor.